Kunali mkulu wina yemwe ankapemphesa ku train station ina kwathu kuno. Moyo wake unkalimba ndi kupemphesako, koma tsiku lina anaona mkulu wina yemwe anachena kwambiri. Opemphayo mu mtima mwake anati ichi ndiye chikwaya chenicheni, ndipo iye mwachizolowezi anamupempha mkulu uja kangachepe, bwana ndithandizeni kena kake. Ndipo bwana uja poyankha anati, wakhala ukupempha nthawi ndi nthawi masiku onse, kodi unayamba waperekako kena kake kwa ena? Ndipo opemphayo anati, ndiperekanji ine, munthu oti ndilibe kena kalikonse ndipo ndimakhalira kupempha kuti ndidye. Ndipo bwana uja anati, ngati sungathe kupereka ndiye kuti ulibenso ufulu opempha. Ine ndi munthu wa business ndipo ndimakhulupirira kupereka ndi kulandira. Pachifukwa ichi ndizakupasa kanthu, nawe ukazaperekanso kanthu. Kenako chikwayachi chinalowa mu train kumapita. Opempha anazunguzika nazo izi m'maganizo, nazifunsa yekha kuti kodi sindikupeza ndalama zochuluka ndikapempha chifukwa choti sindikupereka? Tsiku lake silinathe bwino kamba kamauwa. Koma ndine mwana wa masikini, ndipereka bwanji kwa anthu? Chabwino, munthu akandipatsa ndalama ndiziperekanso kena kake. Koma ndizipereka chani munthu osowa ndipo ogona pomwene? Ansala sinapezeke. After 4 days anapita kukakhala ku train station ijanso pafupi ndi maluwa omwe ankakula malo ena ake. Funso lija likumuzunguzabe, ndiperekanji ine? Kenako atayang'ana maluwaja anati, aliyense ondipatsa kangachepe nane m'malo mwake ndizimpasa maluwa ngati chithokozo. Anathyola kamulu ndithu kamaluwa ndipo analowa mu treni nkumapemphesa, ndipo aliyense akampasa ndalama mkuluyu iye amapereka maluwa, ndipo aliyense amakhala okondwa ndi zomwe mkuluyu ankachita. Kuchokera apa mkuluyu kummawa kulikonse amakathyola maluwa nkumapasa anthu omwe ankampasa kandalama. Ndipo kuchokera tsiku ilili anthu ambiri amakhala naye chikoka mkuluyu, ndipo anthu ochuluka ankampasa ndalama. Pomafika mazulo amakhala wapanga ndalama ngati amapanga business. Koma ulendo wina atasowa maluwawo, anthu ochepa okha ndi omwe anampasa mkuluyu ndalama. Tsiku lina ali mu train anazakumana ndi chikwaya chijanso, nachiwuza kuti lero ndili ndi choti ndikipereke ukandithandizamo. Ndipo mkulu uja anamwetulira ndi kumpasa ndalama yochuluka, ndipo iye pamapeto pake anapereka maluwa kwa mkulu uja. Ndipo chikwayachi chinanena kuti, pano ndiweno munthu wa business monga momwe ine ndilili. Mawu awa opemphayo anamugunda mu mtima kwambiri, nazindikira kuti kuthekera kwa kusintha moyowu kuli m'manja mwake. Anakweza manja mmwamba ndi kukuwa kuti kuchokera lero si inenso opempha koma opereka. Ndine munthu wa business ndipo tsiku lina nzachita bwino. Anthu anamuyang'ana opemphayo nkumaganiza ngati wapenga. Koma patatha miyezi 6 train station pomwe paja zikwaya ziwiri zooneka bwino zochena zinakumana, ndipo mmodzi anafunsa winayo kuti ukundikumbukira ine? Wina anati, sindinakumane nawepo, ndiwe munthu wachilendo kwa ine. Winayo anamwetulira ndi kunena kuti, tinakumana osati kamodzi koma kawirinso. Ukukumbukira opempha yemwe unamuthandiza maganizo pa train station pompa? Oh yes, anakumbukiradi mkulu uja. Ukuoneka smart kwambiri, umatani pano? Pano ndinatsekula shop yomwe ndimagulitsa maluwa, ndipo apa ndikupita kudera lina kuli ma business oti ndikalongosole, anatero mkulu yemwe anali opempha uja. Unandiphunzitsa chinthu chapamwamba kwambiri, kuti timalandira pokhapokha nafe tikapereka. Zikomo. Onera nzanga, nkhaniyi yangokhala phunziro chabe loti tiphunzire. Kwathu kuno anthu ambiri tili maloko m'mitu mwathu ongofuna kulandira tisanapereke. Dziwani kuti it doesn't work that way. Dzanja labwino kwambiri mumanja onse ndiye dzanja lokhalo lopereka. Ndipo sizitengera kuti ndiwe ovutika motani, still pali pati yake yopereka yomwe iye angatenge ola atasauka. Osangokhala ndi chizolowezi cha maloko
choti ife ndiye ufunika kulandira kuti tidye anthu atithandize kenakake. Moyo ongofuna kulandira ndiwo ukudanitsa anthu m'mitundu. Abale anga ali ndi chuma koma samandithandiza. Akulu anga ndi ochita bwino koma lero mwana wanga akudwala ndipo sakupisa mthumba mwawo kuti ine ndithandizikeko. Dzifunseni funso loti kodi mwapereka chani kwa nzanu nanunso. Kupereka si ndalama yokha. Kukhala opereka sikuchita bwino kokha, koma olo mutakazula thelere kumunda kwanu kugayira aneba nawo amadziwa zoti ndinu opereka. Tiyeni tikhale anthu odana ndi kulandira koma kukonda kupereka, ndipo zambiri zimatitsata ndithu kumapita chitsogolo. Perekani ndithu, automatically tidzalandira kamba kuti iyi imayenera kukhala business ndithu. Ndine Dean Studios, osayiwala kupanga share nkhani.